Aijja añára e video mazé 25 Ogostor babote zanim. 25 Ogost hoóde íba ki? Ar 25 Ogost hoóde íba añára kiyólla bóliyoré gorí? Zedún Ruáingga ókkol asé, hé beggúne ekkán zagat mazé dola óiyoré kiyólla bóliyoré gorí de hénan aijja video mazé añára detail añára beggúne zanim. E video cúru goríbar age añára kessú fuissá za foribó. 1942 ottún lóti añára Ruáingga koum hoóde íbaré e Mog Bormaye zulum gorí gorí, zulum gorí gorí accíl. Hondilla kisímor zulum hoilé, ze kisímor zulum oinno honó koumor uore noó. Zendilla niki añárar fara, zendilla añárar dada dadi fordada accíl de thaimor mazé, 1942 or mazé, fara ókkol, beca beci fara ókkol hañza félaiye añárar nizor mefottún. Héndilla historical document ókkol accíl, íinoré hañza félaiye. Héndilla Bormar kitabor mazé zenin document ókkol accíl añárar Ruáinggar babote, íin ókkoló hañza félaiye. Héndilla hañzai aite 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 aij foijjonto ni añárar generation ibát foijjonto ni foóñice goi tará zulum gorí gorí aite aite. Héndilla añár mazé 2012t hodún Rengumottún añárar Busidongor mazé zenin jomat ola accíl, ítarare ekkán bahana diyoré, taráre Tongur farar mazé beci zulum goríyoré, beca beci jomat ola ókkolore mari félaiye. Yar age ei Anaprangot mazé, endilla kiyottorot mazé Mog haçahaçi óiyoré uggúa añárattún cóbdo bair óil. Híba asóle Mog haçahaçi noó. Híba óilde añára Ruáinggare uggúa zulum goijjíl de, Ruáinggare haçíl de híla uggúa din. Híbare nam transfer gorí diyére Mog haçahaçi hoiyé. Héndilla zulum gorí gorí aite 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 2014-15 mazé héndilla ekkán card bair gorí diyé, ze card niki NVC. E card ennan onorattún luwa foribó hoiyére card ekkán bair gorí. E card ennan zudi lodde óile tuáñra Rengum zai faribá, Aikat zai faribá, sodori ókkol gorit faribá. En hoiyére zenin Ruáingga koum ókkol asé, ítarare fúnai diyé. E card ennan zudi se mani báñgi sailé card ennanor, tóile e card ennan dóijje mani tuñí 40,000 yatoba 50,000 thiañ baade ar honó kessú rakí no faribá, tuñí honó hédec ittá noó. Héndilla hoiyére ekkán mani uçé. Tóile 2017 mazé aiyóre zulum aró bec gorá cúru gorí diyé. Ze 2017 ze din óilde 25 Ogost. Ei din ibár mazé héndilla zulum goijjé, ze zulum niki aij foijjonto ni honó koumor uore noó. Maa boinoré rape goijjíl, ar gura fuaindóre oinot félai dil, héndilla zenin murubbi dóronor moic accíl ítarare haçi féla, tarfore aró beci dóronor zulum ókkol gorá ítara cúru gorí diyé. E iínoré sóijjo gorí no fari, iínoré bordac gorí no fariyóre Ruáingga koume Arkanottún Bangladecor mazé híjorot gorí félai. Híjorot gorí baade zehón Ruáingga koum zenin lidar ókkol asé, ítara endilla ekkán announcement gorí diyé, endilla ekkán elan gorí diyé, ze elan niki 25 Ogost hoóde íba añárar uore endilla uggúa din, ze din niki Ruáingga koum zedún asé, ín beggúnolla uggúa hala din. Mane Rohingya Black Day. Ene hoit faribá Rohingya Genocide Day. Endilla hoiyére ekkán elan gorí diyé. Ze elannor mazé sára Ruáingga, zedún Ruáingga ókkol asé, ín beggún dola ói, dola óiyoré tará zedún mair háiye, zedún zulum háiye, e iínor zedún moic ókkol moijjé, iínoré yadgari ókkol añára gorí. 25 Ogost hoóde íbar mazé añára beggúnottún zon sá, añára beggúnottún zaiyóre zetará báiyain duk hoctho faiyé, mara háiye, ítarar láibili e kufuare zaiyóre dua gorón sá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.